Pernahkah kalian mendengar kisah burung hudhud yang membawa kabar penting kepada Nabi Sulaiman? Di dalam Al-Quran, burung ini dikenal sebagai utusan Allah yang cerdas dan bijaksana. Suatu ketika, hudhud menghilang dari hadapan Nabi Sulaiman, dan ketika ia kembali, ia membawa berita tentang seorang ratu dari Saba yang sangat bijaksana. Burung hudhud bukan hanya sekadar pembawa pesan, namun simbol dari kesetiaan dan kecerdasan. Dalam kisah ini, kita diajarkan pentingnya menyampaikan informasi dengan benar, serta mengenali setiap tanda yang diberikan alam, tak peduli seberapa kecil atau besar peranannya.